Naaiv mbiauz yietc muonz naaiv mbatc duqv mbuoqc naaiv dauh, yietc dauh mienh zoux gong, mbuo zoux saeng-eix yaac wangc jiex yietc dauh. Cuotv liuz dauh nor mv maaih haaix dauh loh, zoux saeng-eix nor mv maaih haaix dauh longc dauh wangc loh. Yaac ga'sie haih dingc. Mangc gaax. Juqv dauh. Mbaih jienv naaiv juqv dauh. Liuz, yietc dauh ganh. Yietc dauh ganh zoux gong hnangv oc, mbuo mangc gaax. Gengh gengx gorx, gengh haih gorx, gengh se yie mbuo yietc mingh yietc muonz, yietc aanx yietc muonz aqv, yietc dauh mienh zoux gong gengh se zoux kouv dingc, maaih i dauh zueiz jienv nziaauc hnangv, mv zoux gong. Bun yietc dauh zoux gong zornc duqv camv gauh yauc gauh laengz zingh camv. A'hneiv gauh oc naaiv. Naaiv mbuo deix yie mbuo zoux nyanc nor daaih lorz mbuo oc, lorz mbuo daaih caux jienv zoux nyanc oc. Maaih mbuoqc naaiv dauh lorqc zoux nyanc. Ok nor laengz zingh oc. Ih hnoi aengx hliangv nzunc mbiauz yie naaiv. Hliangv mbiauz yie naaiv nduov. 4 hlaax 26 fai? 26, 27 fai laeh. Lungh ndorm lorqc yie mbuo mingh bueix yietc muonz wuov jiex njang. Mbatc duqv daaih liuz zanc ndortv daaih hliangv, hliangv daaih liuz, mv zoux nyanc aqv liuz, bun doic, bun deix doic, bun deix maaih deix ninh mbuo mv mingh mbatc mbiauz deix yie mbuo hliangv ziangx bun jienv ninh mbuo. Yie mbuo guaih nqoi jiex liuz paaix ga'sie zorqv tong, zorqv jaang cuotv nzengc liuz, guangc liuz, ziouc hnoi wuov deix bun ninh mbuo ganh zouv nyanc aqv. Yie hiuv jienv naaiv oc, mangc jienv oc. Ninh mbatc ziex hnoi se duqv hnangv nor oc. Gengh aqc duqv mbatc houh nyungc mbiauz naaiv mv zeiz hungh hec. Zorqv wuom bungx daaih. Hungh hec mbatc oc nyungc mbiauz. Mbuo muonh mingh njang zanc mv duqv oc. Duqv i dauh. Yie guai meih daic mah. Yie guai aqv. Nzuqv tong naaiv maah. Yietc norm อาทิตย์ duqv mingh mbatc nzunc nor, fungx daaih longx aqv loh. Mingh mbatc camv daaih yaac nyanc, yaac nyanc maiv duqv mbu'ziex, nyanc camv yaac maiv kuv. Mbatc daaih daaih zuqc camv dauh nyei caux jienv nyanc nor se daaih kuv. Mbuo ganh nyanc nor nyanc mv kuv. Liuz zuqc mingh bueix wuov jiex nor, mingh bueix mingh taux wuov. Bueix wuov liuz, yiem wuov zoux nyanc nor ok nyei. Meih mingh zorqv zung guaax jiex ga'naaiv daaih hov. Zorqv ninh, zorqv nor guaax jiex ga'naaiv. Guaax gau naaiv nqaai daaih. Duqv mbuo daaih caux jienv yie mbuo mingh mbatc norm muonh gauh lorqc. Ih hnoi mbuo caux jienv yie mbuo mingh mbatc mingh taux, duqv nqemh daaih caux jienv yie mbuo mingh mbatc mingh taux jiex mbuo bueix jienv wuov jiex liuz camp jienv wuov. Camp jienv wuov liuz mbuo mbatc duqv daaih, dorh jiex mv maengx daaih zoux daaih, zoux daaih nyanc, nyanc baac mingh mbatc aqv. Mbatc muonh gauh lorqc. Nyanc yaac kuv. Zuqc camv dauh nyei caux jienv nyanc kuv, mbuo ganh nyanc. Mingh wuov naaiv zoux daaih nor nyanc kuv gauh lorqc. Ngamv daaih ngamv duqv loh. Kouv dingc oc. Hnangv zungv mangc mv buatc benx saah mbuo. Mangc mv buatc benx lorqc naaiv. Nor se gauh buatc deix, gauh buatc deix. Mv zuqc zoux naaic. Yie oix zoux. Japv nqoi dingc daan naaic, japv nqoi duqv. Tuix naaiv mv duqv japv, japv nqoi. Daaih bun njiuv i deix. Naaiv njiuv haic naaiv. Yie gorngv meih mv muangx. Yie oix zoux nyei naaiv. Nzengc ni. Nor duqv dauh daaih nor, nqaai cuotv hnangv nor. Dauh naaiv, nzuqc zoux hnyouv hnangv nor. Yie nziouc gorngv ninh hnangv nor nangc hiuv. Daaih nangv gaengh guaaih ninh daaih biu guaaih. Guiv nziouc nor nziouc gorx jaa ndongc lorngx. Yie nziouc longc ga'naaiv nziouc. Zorqv maaih nzengc deix oc. Mangc gaax dauh gux hliangv gau kouv gau, mangc gaax taux mv hitv daaih. Ga'sie hliangv gaengh ziangx taux mv hitv daaih. Caux daaih nzang nzang nyei mangc gaax. O, yietc dauh ganh hliangv nor daaih, zeiz sic loh. Kouv haic oc. Oix naaiv juqv dauh lorqc mbiauz. Juqv dauh mbiauz. A'hmuangx aeqv, duqv biei dauh, nyei hnoi guaav fun mingh mbatc duqv i dauh, se jienv duqv juqv dauh daaih, duqv camv nyei daaih gaux duqv hliangv nyei. Deix maaih buo dauh yiem naaiv. Wuov deix naaic flei buo dauh, liuz maaih buo dauh mv flei, bun i dauh mienh. Liuz maaih deix daaih zoux zouv nyanc aqv, maaih deix zoux sen. Zoux gengh japc japc nyei lorqc, zoux gengh kouv nyei lorqc. O, mv za'gengh ging nor zoux maiv duqv. Gengh laengz zingh oc, ging gau daaih taux biauv hnangv daaih aengx zoux aqv daaih, zoux jienv mi'aqv daaih. Laengz zingh oc. Mv jangx mangc daaih dongh gux naaiv, mangc gaax maiv ga'naaiv gux aac. Mangc gaax oc. Buatc dangh hmien sieqv duqv mingh. Mv buatc hmien naaic, mv buatc benx naaic, mangc daaih nongx deix maah. Jauv-biouv kov ziangh daaih, ziangh hlo deix loh, buoz-ndoqv nyeiz, zoux ndoqv nyeiz. Hnoi nqoi biangh siqv nzengc wuov, ziangh biouv daaih loh, camv deix nyei. Maaih nongx mangc nor zieqv duqv deix nyei lorqc. Laengz zingh oc.